cayó o lo mataron. Los muchachos suspendió la duración hasta el próximo no sé qué día. Vale. ¿El deporte qué? ¿Nada? Seguimos, ¿no? Vale. Mira lo de los deportes ahí, venga. El tiempo. El alcalde de Santa Corte no entiende que lo que se dijo de construir en el puerto de Santa Corte, en el puerto abajo, que se dio construir una piscina y un paseo marítimo, eso no quedó aprobado, ya que el puerto de Santa Corte van a arreglar la playa. Votan 3 bares en el puerto, ya que también le votan la casa del alcalde de la madre, la casa de la madre antiguamente, ya que el alcalde no quiere, que aquí están las cosas bien hechas. Y ahora, ¿qué opinas de la fiesta de Santa Corte? De la fiesta, ¿de qué ¿Cuándo te opinas? jubilas, motor? No sé si para eso como tienes algo. Motor, como te jubiles te matamos. Motor, por favor. Motor. Enfoca. Motor. Está bueno. Y se sacude. Cántale. Somos la orquesta Bolero y vamos a disfrutar aquí con la orquesta Bolero. Yo sé que va a tocar, ¿qué orquesta va a tocar este año aquí en Santa Corte? Están saludando, los geniales.